تكون إلا الإيمان إن هدونا الوطن. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para habaib, bobo-bobo guru, para kiai, takmir masjid, para sepuh pilih sepuh yang sangat-sangat saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian yang saya banggakan, sahabat Banser Ansor yang saya cintai, Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, warga masyarakat Banyuasin rahimakumullah. Jika teman membuatmu kecewa, jika pasangan membuatmu terluka, jika corona membuatmu menderita, yakinlah Gus Miftah hadir dengan membawa cinta. Alhamdulillah. Saya tolong yang di depan duduk saja, karena mereka hadir pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu, ya. Awalnya saya tidak percaya kalau kemudian di Banyuasin sudah berani melakukan pengajian. Maka ketika ada panitia telepon ke asisten saya bilang, benar apa enggak? Di tengah-tengah pandemi yang kemudian hari ini kita mengenal istilah new normal. New itu anyar, normal kui waras. Jadi new normal kuwi waras anyaran. Artinya kemarin-kemarin kita semua dianggap kender kabeh. New normal itu hadir karena tuntutan ekonomi, bukan karena sudah aman dari pandemi. Maka yang perlu kemudian kita pahami, yuk bareng-bareng kita jaga. Maka malam hari ini kita tetap jaga, jenengan monggo pakai masker nggak apa-apa. Walaupun sebenarnya saya curiga Anda itu pakai masker karena takut dengan corona atau karena merongos. Tapi kita syukuri pertemuan malam hari ini, kita sama-sama minta sama Allah. Kita minta sama Tuhannya corona, supaya corona segera dilenyapkan dari dunia. Jangan sampai gara-gara corona justru kita kehilangan Allah Ta'ala. Naudzubillahi min dzalik. Karena apapun itu, corona ini bagian dari ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfus wal thamarat wa basyiri sabirin. Ayat ini begitu indah. Ketika kemudian menyatakan ujian bagi kita semuanya, Allah menggunakan kalimat bisyai'in, sesuatu yang sebenarnya sangatlah sedikit. Maka jangan kemudian kekhawatiran kita berlebih-lebihan dengan corona ini justru kemudian menghilangkan Allah dari dalam hati kita. Maka ibu bapak rahimakumullah, sering saya sampaikan, ujian Allah ini tidaklah besar. Saya sering mengatakan bukan ombaknya yang besar, tetapi perahunya yang terlalu kecil.
Bukan ujiannya yang besar, tapi iman kita yang terlalu lemah. Maka di Pekalongan saya ketemu dengan guru kita semuanya, Maulana Al-Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan. Beliau mengatakan harus ada anak bangsa yang membangun optimisme. Jangan takut berlebih-lebihan. Kenapa? Karena kematian kita di Lauhil Mahfuz sudah ditulis oleh Allah. Ada kalanya orang takut berlebihan dengan corona, nggak berani keluar dari rumah, setiap hari di rumah dibungkus mulutnya pakai masker. Tetapi ternyata matinya bukan karena corona. Kenapa? Matinya dikarenakan stres di kapiuk bojone. Kenapa? Mergo duwe penghasilan. Maka sekarang banyak yang ODP. Apa itu? Orang duwe pendapatan. Banyak yang PDP, pendapatannya dipending. Sekarang diganti istilah OTG, ora tahu gajian. Kaya awakmu ODP, orang duwe pasangan. Santai saja. Allah menciptakan manusia berpasang-pasangan, betul? Itu artinya kalau kamu tidak punya pasangan, jelas kamu bukan manusia. Kita diuji oleh Allah. Dengan apa bisainnya ini? Minal khauf, dengan rasa takut. Boleh punya rasa takut, tapi jangan berlebih-lebihan. Biasa-biasa saja. Waspada harus, tapi jangan kemudian takut berlebih-lebihan. Tetap jaga protokoler COVID dengan cuci tangan. Kenapa? Karena hari ini kita hidup di satu zaman di mana orang batuk lebih ditakuti daripada orang kentut. Saniki lah pengajian ngoten iki jenengan ana sing kentut banter paling mau dirasani oh silit bosok. Tapi lah ana sing watuk mesti melayu karena takut dengan COVID-19. Waduh, kok sing nggo wedang Pak Kiai dhewe iki. Ki wedange wong kaya koyo ngene kaya Kiai ini cangkeme bladok wae. Sampun Pak Kiai. Kopi nih. Bapak Kiai enggak mriki mawon sekali. Ketua NU ya Allah. Kula nyuwun sewu, lak bathoke kandel ngoten iki kambil napa degan? Goblok. Iki kaya banyune tak ombe silitku gatel ta iki. Ora masuk, Dik. Halah, ki wong desa pinggir segara tulisannya papah mamah. Sok gaul. Saya itu kemarin di Pekalongan. Abah Lutfi itu kan zuriyah Rasulullah. Beliau orang Arab. Tapi karena beliau itu cinta dengan Indonesia, beliau bilang, "Wis kali, kowe iki dadi bocah rasa arep-arepane ra apa-apa. Sing arep-arepan aku para habaib saja." Kaya awakmu cah Indonesia, wong Jawa ki yo ngomongnya Jawa-Jawa wae. Dumeh seneng ngaji, baru sebulan ikut ngaji nyeluk bojone, "Assalamualaikum Umi." Lah sing ngendikan para habaib pantes, lah cangkemmu ora pantes. Kayane ketemu kancan, "Assalamualaikum akhi." Lah para habaib pantes ya kowe wong kali ora pantes. Maka yang bener ya orang Indonesia nyeluk bojone ibu, maka namanya ASI, air susu ibu. Lah nyeluk bojone emak asem, air susu emak. Lah nyeluk bojone umi, air susu umi. Masa asu. Sing ngendikan ngono para habaib saja kuwi cangkem Jawa ya biasa-biasa wae. Kita doakan mudah-mudahan para habaib di Indonesia dipanjangkan umurnya oleh Allah. Amin. Jadi kita diuji dengan ketakutan minal khauf, dengan rasa takut. Maka biasa-biasa saja. Kayak ngopo meneh. Ya mesti cangkeme rondo ya. Kayak ngono wis tuwa jilbabe pink. Walah jum. Rasa takut karena itu adalah sifat dasar manusia. Takut jomblo, takut gak punya
pasangan. Minta sama Allah, mumpung ini 10 Asyura, di mana bulan Syura ini, terutama di 10 Muharram, Allah banyak mengabulkan doa para nabi dan rasulnya. Jadi lawang Jawa niku ngomong Syura itu sebenarnya dari tembung Arab Asyura, hari ke-10 bulan Muharram. Karena orang Jawa ngomong Asyura niku susah, maka A-nya hilang jadi Syura. Untung hilangnya A-nya. Coba kalau yang hilang ro-nya, Asyu. Yang bener Asyura. Kenapa kemudian kita takut di bulan Syura ini? Yuk minta sama Allah. Kamu yang jomblo minta sama Allah. Mumpung ini bulan Syura, ya Allah, bila dia jodohku jadikan dia istriku ya Allah. Namun bila dia bukan jodohku, cabut saja nyawa jodohnya ya Allah. Santai ya. Kenapa Bu? Apakah Gus Miftah harus berdiri? Saya mau tanya, ibu-ibu suka Gus Miftah duduk apa berdiri? Mohon sewu habaib. Itulah ibu-ibu, di mana-mana suka yang berdiri. Oke, saya berdiri. Sudah, terima kasih. Oh, minggu ini ya wong toh. Tak kira ana suara tanpa wujud. Shallu ala Nabi Muhammad. Jadi mumpung ini bulan Syura, Anda yang punya ketakutan apapun di bulan ini, minta sama Allah. Jomblo minta sama Allah, supaya kemudian segera dipertemukan dengan jodohnya. Gampang saja, Le. Pantaskanlah amalmu di hadapan Allah, maka Allah akan memberikan jodoh yang pantas untukmu. Wih, rungokno kupingmu. Iki kopi ae NU, tak dengake mlebu surga. Ndase. Baca kok irengnya kayak gini. Niki cara teng Yogya jenenge Irma. Napa niku irenge Masya Allah. Minal khauf, rasa takut. Yang sudah punya jodoh takut gak bisa nikah. Makanya mumpung ini bulan Syura, apalagi Covid, nikahlah. Murah. Ya kan nggak boleh undang-undang, nggak boleh resepsi, nggak boleh ngundang tetangga-tetangga. Ah, jomblo nikah di bulan ini. Pas Covid kamu nikah nggak perlu pakai undangan. Kalau kemudian dasar kamu miskin, jawab sorry, saya nikah di bulan Covid bukan karena saya miskin, tapi karena dilarang undang-undang oleh pemerintah. Ngono goblok kok kowe kok. Udah rabi yo. Urip 20 tahun kok mau nguyuh tok. Eman-eman lotmu sunat lil. Iya, ya mbak baik ya loh. Lah, siapa tahu kalian berjodoh. Tapi sorry, kamu sama dia beda pemikiran. Kamu mikir dia, dia mikir aku. Sesuk insya Allah aku habaib mlebu surga sing awal bocah-bocah hadroh. Ini ya kuwi aku karo para habaib kelon karo bidadari awakmu hadroan kok. Apes. Ini oleh bidadari patang lu. Uplak. Shallu ala Nabi Muhammad. Coba kita lihat ketakutan itu kita minta sama Allah. Mumpung bulan Muharram ini bulan yang istimewa, banyak doa Nabi dan Rasul yang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita minta, orang segini banyak kalau minta sama Allah, Corona dihilangkan dari Indonesia, insya Allah. Walaupun tidak semua mulut dijabah oleh Allah, tapi pasti ada yang tidak ditolak oleh Allah. Amin. Dungo bareng-bareng Allah. Mila mungkin dungo, habaib mungkin dungo, supaya kemudian benar-benar Corona ini dihilangkan dari muka bumi. Amin. Walaupun saya juga Corona, korban rondo nakal. Oke, rondo kita ewi. Aku ingin di santri, santriku nangis. Abah, saya malu. Kenapa? Gara-gara saya punya istri janda, saya dibully. Saya malu.
Saya bilang, goblok, kalau kamu punya istri janda itu harusnya bangga. Kenapa? Karena janda itu minimal jujur, jelas tidak gadis lagi. Daripada kamu nikah dengan gadis tapi rasa janda. Ngakune muslimah, senengane melumah karo Iki muslimah apa kincil syariah. Minta sama Allah, kita kasih contoh betapa kemudian bulan Syuro ini luar biasa. Coba Nabi Yunus ketika dimakan oleh paus, ikan besar dikeluarkan dari perut ikan, terjadi di bulan Syuro. Ayo. Nabi Ibrahim dibakar sama Raja Namrud, tidak kepanasan dan selamat dari pembakaran, terjadi di bulan Syuro. Nabi Adam dikeluarkan dari surga, ketemu dengan istrinya Siti Hawa, terjadi di bulan Syuro. Nabi Musa dikejar sama Fir'aun, selamat, terjadi di bulan Syuro. Fir'aun modiar, terjadi di bulan Syuro. Coba kurang apa? Maka dulu ketika saya menikah dengan istri saya lamar istri saya, kemudian saya minta dinikahkan, ternyata bulan Syuro. Mertua saya nggak mau menikahkan saya. Sorry Li, saya nggak berani menikahkan kamu. Kenapa? Karena ini bulan Syuro. Saya bilang, saya nggak urusan. Kalau pengen mengambil saya sebagai anak mantu, tolong nikahkan sekarang juga. Mertuaku mumet, arep ditompo kok calon mantune ngeyelan, ora ditompo kok ganteng men. Akhirnya saya menikah Pak Kiai di bulan Syuro. Dan apa yang terjadi? Nggak ada masalah, maafi muskilah, kata teman-teman Arab. Never mind, kalau bahasa kamu no what, ora apa-apa. Gara-gara saya menikah di bulan Syuro, malah subhanallah sumbangane oke. Soalnya apa? Ora ono barengane. Maka kalau kemudian kita baca ayat wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, mumpung ini bulan Syuro, semuanya minta sama Allah. Bapak Ibu rahimakumullah, ada dua risalah besar yang diciptakan oleh Allah. Yang pertama namanya takdir, qada dan qadarnya Allah. Yang kedua namanya doa. Takdir itu apa? Proposalnya Allah untuk hambanya. Sementara doa itu adalah proposalnya hamba untuk Tuhannya. Pulau Wangsuli, ada qada dan qadar yang sering kita sebut dengan takdir, ada yang namanya doa. Takdir itu ketentuan Allah, doa itu fasilitas Allah kepada hamba-hambanya untuk minta kepada Allah, bahkan untuk merubah takdirnya. Dan Anda tahu, acap kali dan sering kali Allah itu membatalkan takdirnya, membatalkan kodok dan kodarnya, karena mengikuti doa yang dipanjatkan oleh hamba-hambanya. Maka nyuwun sewu, pumpung jenengan kumpul ngoten iki nyuwun sewu. Coba tangannya saniki diangkat, jenengan aminkan. Allahumma asrif annal khala, amin. Wal waba, amin. Wal bala, amin. Wat taun, amin. Wal kuruna, amin. Innaka ala kulli syai'in qadir. Dibaca bareng-bareng. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil adim. Malih wala haula wala quwwata illa billahil. Sekali lagi wala haula wala quwwata illa billahil aliyil adim. Maka saya sering mengatakan, berdoalah kepada Tuhannya corona supaya corona dihilangkan dari dunia. Jangan sampai sebaliknya, jangan gara-gara corona kita kehilangan Allah Ta'ala. Kan ngono li, mumpung ini bulan Muharram. Maka minal khauf, kemudian ujiannya apa lagi? Warju, takut kelaparan, wedi keluwen. Lah kula niku pun biasa luwe. Maka saya kenapa biasa puasa Daud, sehari puasa sehari tidak. Sampai hari ini saya masih puasa Daud. Sedino poso, sedino mboten, hari ini saya nggak puasa, besok saya puasa. Itu sudah saya lakukan bertahun-tahun. Karena saya biasa lapar. Karena saya seneng dengan rasa lapar. Kula niku duwe cita-cita pengen poso Daud seumur hidup. Bahkan sampai senengnya kula kalih poso Daud, bulan Ramadan kula nggih Daud.
Ora masa Ramadan kok Dawud. Makanya lan jenengan delok kula ke awake seksi six pack. Karena saya rajin poso Dawud, sedina mangan sedina mboten. Makan saya batasi. Padahal santri saya di rumah itu kalau makan subhanallah. Santri saya di pondok itu ada 200, semuanya makan gratis. Santri ini pula mangan bu, ya Allah gunung Merapi pindah ning piring. Metutuk gitu. Tapi saya sendiri membatasi. Kenapa? Karena saya terbiasa dengan rasa lapar. Kula dhewe niku lak wetenge luwe niku seneng. Makanya besok saya harus kembali ke Jakarta. Insya Allah mangdongake acara kula lancar. Saya ada kontrak dengan 2 televisi nasional, Trans 7 dan Inews TV. Trans 7 dari Senin sampai Jumat jam setengah 6 pagi. Acaranya Hasanah. Niku kali Gus Miftah. Dan Inews TV itu setiap Selasa sore setengah 7 sampai setengah 8 live langsung. Judul acaranya nopo? Gus Miftah Story. Kau bro. Jadi senang kali kuat-kuat kalau wong TV itu ketika saya ngaji ada kuat-kuat, ada peribahasa, mereka senang. Seperti tadi saya sampaikan, saya datang karena cinta. Kalian tahu cinta itu apa? Cinta itu seperti air kencing di dalam kolam renang. Maksudnya apa? Wujudnya tidak nampak tapi hangatnya bisa dirasakan. Cairan guyu. Jenenge siapa ge? Jeneng arane siapa? Siswanto. Yo rasa nangis. Ya mudah-mudahan Siswanto panjang umur. Amin. Artinya orang sedunia mati Siswanto hidup sendiri. Gue bojo. Oh gak ada bojo ya lo kayak gini ya payu. Batine Siswanto matane. Ya Allah. Jadi karena saya terbiasa dengan rasa lapar, kula niati niku tirakat. Tirakat itu menjadikan sesuatu yang mubah bisa menjadi sunnah. Contoh, mangan niku hukumin apa? Mubah. Tapi lan jenengan gelem poso, begitu buka mangan dadi hukume sunnah. Maka nyuwun sewu, saya itu orang yang suka dengan lapar karena saya tahu salah satu ujian dari Allah itu walju rasa lapar. Bila nyuwun sewu le, saya sering mengatakan kemarin di podcastnya Pak Hilmi Faisal, Sekjen PBNU, orang ana wong gede tanpa tirakat niku mboten enten. Nggak ada orang besar tanpa tirakat, orang ana wong sukses, wong mulya tanpa tirakat, nggak mungkin. Kula niku iso kuat ngaji teng lokalisasi. Kula niku iso kuat ngaji teng klub malam di dunia malam. Mergo liya Allah. Ketahuilah sesungguhnya para wali-wali Allah. Yana lam yannya sedekah dengan dermawan dan lain sebagainya. Mila sesuk meneh lanten pengajian ngoten iki nyuwun sewu jenengan ra usah dijaluki langsung ngurun. Nggih napa mboten? Awakmu pelit kok. Delok munyuk ning kebun binatang sangune 100.000. Pengajian delok kiai nyemplungi kotak infak 1000. Berarti lu larang kiai napa munyuk? Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Sapa ngomong munyuk? Mangkana lahu ilmun, sing sapa wonge duwe ilmu, falyata sodaq bi ilmihi, becik mung duwe man sedekah kelawan ilmune. Wa mangkana lahu malun, sing duwe bondo, duit, falyata sodaq bi malihi, sedekah kelawan bondone. Wa mangkana lahu quwwatun, yang punya tenaga, falyata sodaq bi quwwati, sedekah dengan tenaganya. Jadi lah ana pengajian ngoten iki sesuk pilihane mung 3. Kayak cangkemnya cerewet bae ngapa ya? Santet loh gue. Aku yang gumun nih, wong tua jilbabe pink lho ya. Jangan-jangan sing pakai ya pink. Udah ya, duduk. Insya Allah sing ngadeg sing nunggu pahalane padha. Amin. Sing nunggu ora oleh kloso tak dongake mulih little body. Napa niku sih ditegatel kelebon wedi. Duduk Mas, duduk Bu, duduk. Ayo duduk.
Lanjut. Tak maju meneh. Ketok rong. Oh, ternyata di sana banyak orang, Beb. Makanya teriak-teriak. Shallu ala Nabi Muhammad. Jadi lah ada pengajian sesuk meneh niku urunane mung 3. Deloken drijiku aja mah delok akekku. Pamer matane gitu. Copot wae. Hilang tanggo meneh. Pengajian amplop tipis kelangan akeh aku. Jadi kalau ada pengajian seperti ini kata Rasulullah tadi hadis yang saya bacakan, iurannya cuma 3. Yang punya ilmu sedekah dengan ilmunya, mulang. Yang punya harta sedekah dengan hartanya, nyumbang. Yang punya tenaga sedekah dengan tenaganya, rewang. Jadi pilihannya mau 3. Apa wau? Mulang, nyumbang, rewang. Ojo dadi sing nomor 4. Wes ora mulang, ora nyumbang, ora rewang, cangkeme cerewet. Enten mboten sing ngoten niku? Wonge ya teko. Ya melu guyu. Jilbabe ya pink. Masa copotnya jilbabnya itu. Saya itu nggak tahu ya kalau ada orang pengajian pakai jilbab kok cangkemku gemes. Lah soalnya uang wis tuwek ireng jilbabnya pink, ireng matching belas tau. Terus saya itu heran Beb, sama ibu-ibu itu saya heran. Saya heran, perempuan itu suka nuduh laki-laki macam-macam. Padahal saya macam-macam itu wong wedok ini. Deloken ki lho wong wedok. Rambut yo sambungan, hidup yo kerok, apa alis yo kerokan, hidup yo sambungan. Nggih napa mboten? Irung ketok mancung yo mergo suntikan. Cangkem rongos yo pageran. Ketok dhuwur yo mergo sandal jinjitan. Kotan ketok gede yo ganjelan. Ngono gaweane bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi. Halah, sing ngapusi ki raimu ki lho yo tak kandhani. Sengit aku. Kalau bojo kula rawani pupuran macam-macam. Kok bojo kula pupuran atau kandel? Langsung kula ngomong, saya tahu bedak kamu tebal, tapi kamu harus tahu cintaku lebih tebal daripada bedakmu. Ngomong sis. Pengen mulya, banyak sedekah, banyak luwe kaya kula niki wae. Maka nyuwun sewu senajan to sesuk kula awan niku syuting ping 5 teng Trans 7 bengine tasik teng Inyus kula tetep poso. Karena saya meyakini tirakat kula niku mesti ana manfaate. Umpama sing ngunduh manfaat mboten kula nyuwun sewu, sapa sing ngunduh manfaate? Anak-anak kula, santri-santri kula termasuk jenengan jamaah-jamaah kula. Amin. Kula jenengan ngaji dalu menika teng mriki mang niati tirakat senajan ta umpel-umpelan, malah kuwi lungguh ngarepe ki tungkae slonjorke. Ya Allah, ya Allah. Orang rumangsani tungkae meletek-meletek. Apa meneh ya ngene ya semoga-moga iki sing ayu-ayu dadi bojone kiai rambutnya gondrong masa ya ireng tenan Siswanto Shallu ala Nabi Muhammad. Kemudian ujiannya lagi apa? Tidaknya walju wanaksi minal amwal, wedi duit entek. Maka banyak orang pelit. Maka kemarin bulan Ramadan saya sama RMI Robito Maidil Islami saya membuat acara apa? Kado lebaran untuk kiai kampung. Niku sak Indonesia. Kula soalnya napa? Mesake kiai-kiai desa niku nyuwun sewu. Lah cara wong Gojek niku nyuwun sewu, ora duwe penghasilan sambat pantes. Nggih napa mboten? Bocah-bocah sing gaweane ngojek teng kota-kotane kok. Pedagang kaki lima orang duwe penghasilan gara-gara corona sambat pantes. Pegawai gara-gara corona ora duwe penghasilan sambat pantes.
kiai-kiai desa, kiai-kiai kampung niku nyuwun sewu juga terdampak. Mereka nggak ada penghasilan, nggak ada pendapatan, tapi arep sambat ora pantes. Sing biasane tanggane ana wong mati slametan, ya ora ana slametan. Nggih napa mboten? Ora ana gendurenan, ora ana yasinan, ora ana tahlilan. Dan kiai-kiai kampung juga kena dampak, tapi sambat ora pantes. Mila kula wingi buat acara namanya kado lebaran untuk kiai kampung. Senajan to mboten rata sa Indonesia, tapi saya punya keyakinan bahwa kemudian memberi itu tidak akan membuat kita miskin. Kula nyuwun sewu, justru corona niku santri kula tambah akeh, sedekah kula tambah jor-joran. Istri saya tanya sama saya begini, "Beb, kiai gaul, Jek. Bebek matamu, Beb." Kalau Beb, Habib, saya kan istri saya Beb. Istri saya itu manggil istri saya kadang-kadang Beb, kadang-kadang say. Bukan sayang, sayangkanir rojim. Istri saya itu setia, cantik. Kemarin sakit, ini sudah hampir sembuh. Istri saya bilang, "Bah, kan saya sakit, Mbak nikah lagi." Bujuku. Tapi saya bilang, sorry, saya tidak akan menikah lagi. Kenapa, Bah? Karena saya punya prinsip, lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Kenapa saya ngomong seperti itu? Karena banyak kamera. Istri saya bilang begini, "Bah, ini kita nggak ada pendapatan, bisnis berhenti. Kenapa kemudian justru Abah sedekahnya tambah banyak?" Saya bilang, kudune kuwi wong sedekah di musim susah seperti ini harus lebih banyak. Kenapa? As-shadaqatu lidaf'il bala. Dibentengi kemudian kesehatan kita dengan apa? Dengan sedekah. Nggih napa mboten? Lah wae dhewe lah ora musim susah sedekahe ya saya sudo. Lah kula mboten susah sedekahe kudu tambah. Maka kebanyakan dari kita wedi kere, Pak. Lah kula santai mawon donga kula niku napa? Ya Allah, muga-muga jenengan paring kula kuat melarat. Lah melarat mawon kuat insyaallah sugih ya kuat. Ning awake dhewe niki rata-rata wedi melarat tapi ya ora iso sugih. Mila istilah layamu tua layahya ora mutu tur kentekan biaya. Wasamarot, apalagi kemudian takut tandur ora panen, nanam buah-buahan ora panen. Tapi kemudian dikatakan oleh Allah di akhir ayat ini, napa? Wabasyiris sabirin, berikanlah kabar gembira bagi orang-orang yang bersabar. Ketika Allah memberikan masalah, Allah tidak menyuruhmu untuk mencari jalan keluarnya hingga penat, tapi Allah hanya memerintahkan untuk sabar dan sholat. Sabar niku wonten watese napa mboten, Gus? Mboten wonten. Sabar niku ora ana watese, soale sing duwe wates mung kulon praga. Berapa? Belum Jogja. Sing duwe wates mung kulon praga lho. Mila awake dhewe kadang-kadang kenapa Gus hidup banyak cobaan? Iya, hidup itu pasti banyak cobaan, cobaan itu pasti banyak. Kenapa? Karena kalau sedikit namanya cobain. Maka monggo bareng-bareng dalu menika ngaji. Ini temanya memperingati tahun baru Islam dan dirgahayu Republik Indonesia. Berarti jenengan senajan kena musibah tapi tidak pernah kehilangan Allah Azza wa Jalla dari dalam hatinya. Mila wingi kula sindir wong-wong sing kena musibah ra gelem ngibadah, kula sindir nganggo lagu judule Lost Doll. Bisa nabi apa rawe? Canduso. Ayo, Lost Doll versi solawat. Ayo, vokalisnya Cangkeme Siswanto. Mari. Ayo sis nyanyi. Siswanto kisahnya lagu apa sis? Ditinggal rabi, ditinggal pas sayang-sayangi, ditinggal rabi. Yo, niki Lost Doll sindiran kula wong sing tegaweane nuruti maksiat tok, tapi lali karo Gusti Allah.
rungokke dhisik. Ora usah terlalu semangat, amplopmu ora jelas. Los jondang lanjut lehmu maksiat, tutupno senangmu rasa mikir akhirat, nanging elingono yen Israel nakono kabarmu tandane iku ora rindu, nanging pengen banget jabut nyawamu. Nyawane sapa? Siswanto. Insyaallah Siswanto sesuk mlebu surga dhisik dhewe. Mangkat bar pengajian. Yo, selamatan. Ayo sapa ora? Los jondang dia tepak tubik. Lah ini gaul ature pekoki jan wae. Ayo. Semoga bojomu ayu. Amin. Rondo anak 15. Los jondang lanjut lehmu maksiat, tutupno senangmu rasa mikir akhirat, nanging elingono yen Israel nakono kabarmu tandane iku ora rindu, nanging pengen banget jabut nyawamu. Sholawat bareng-bareng. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim, ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Sing banter. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli ala ya Rabbi sholli ala ya Rabbi sholli alaihi, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Sepeda malah sing banter. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim, ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi, ya Rabbi sholli alaihi wasallim, ya Rabbi Muhammad, ya Rabbi sholli wasallim,
ngaji terus ra ngombe cangkemku losdol iki. Apa Habib? Monggo Kiai, tunjuk Kiai. Lho, Kiai ini ora wedangan iki keremen iki. Enggak Kiai, kok. Ora apa Kiai. Oke. Kalau ingin menehi pengajian tak menehi wedang mulih wongnya setruk Kiai. Ora. Seger matamu kambil dudukan ini. Dia mulai sih gue kereminan. Ya Allah, ini apa ini? Kopi. Ini jahit. Oh, ora lah kopi dicampur susu, bingung ke kopi ning aja melek susu ning aja turu. Pak Siswanto beda, kopi susu, kopi tak ombe susunya tumplaknya ra ini. Ih, sangit aku. Iki ngopo malah gelut dhewe iki lho. Seneng banget iki lho. Kayak nonton ledek munyuk. Ya Allah, alhamdulillah. Maka Ibu Bapak rahimakumullah, tahun baru Islam semangatnya kudu anyar. Kula wingi jenengan persani teng TV One nih kok menyambut tahun baru Islam bersama Gus Miftah. Kula matur, banyak orang yang salah memahami hakikat hijrah. Nyuwun sewu, al hijratu man hajarasu. Orang yang meninggalkan keburukan itu namanya hijrah. Tapi nyuwun sewu, jangan ketika kita sudah merasa hijrah nyalahke wong kabeh. Kan yang terjadi di Indonesia modelnya ngoten niku Habib. Begitu rumangsa hijrah, kabeh wong sing ra hijrah dianggap salah. Maka saya di Jakarta itu sama Pak Kiai Said Agil kula dipasrai kon ngopeni pengajian para artis. Mula kanca kula jamaah artis niku kuatah. Via Valen. Anang Asandi. Aura Kasih. Lah Siswanto ya beda, limbat. Karena hijrah itu apa? Meninggalkan dari darul kufur kepada darul Islam. Al hijrah itu manhajar rasul. Lah ini hijrah itu sebagai proses, teman-teman. Dan tidak harus kemudian ketika orang itu meninggalkan kemaksiatannya dengan menggunakan bahasa hijrah, tapi juga bisa menggunakan bahasa taubat. Kan Rasulullah mengatakan kullu bani adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Lah kula niku tugase nyuwun sewu nyetel wong-wong sing bangsa akeh dosane, akeh salahe, akeh maksiate. Blusukan kula teng bocah-bocah nakal, cah mabuk, cah mendem, lokalisasi, PSK, purel, macam-macam. Napa niku purel? Perempuan rela diusel-usel. Kerjanya di mana? Karaoke. Katorok dibuka, oke. Tapi niku kula dandani kabeh, kula parani. Lah kula ngaji kalian jenengan iki gampang banget. Wong jenengan wong apik kabeh kok. Kecuali sing ping. Lah ngaji kalian jenengan niku penak, kula maca setunggal ayat, kula babarke, kula perjelas, selesai. Tapi tugas kula niku nyuwun sewu blusukan teng tempat-tempat maksiat. Blusukan di tempat orang-orang yang tidak mau masuk. Makanya Pak Kiai NU jenengan aja melu-melu kula. Saya khawatir jenengan gelem mlebu ra gelem metu. Karena itu pengajian paling menyenangkan sedunia. Kenapa begitu? Iya, karena ngajinya berpahala, matanya bervitamin. Itulah alasan kenapa di mana-mana saya pakai kacamata hitam. Bukan untuk melindungi pandangan. Untuk apa? Supaya kalau ngelirik tidak kelihatan. Apa? Buka kacamatanya. Karena boleh balik modal. Iya Gus nggih nyewa speedboat. Lah. Kula pengajian teng pundi-pundi nyenengke. Kula ngaji nang Kalimantan petok nganggo helikopter, ngaji ning Jakarta petok nganggo Ferrari. Ning Banyuasin getek. Iya. Tek karo Habib ngono. Seneng kula Habib ya Allah. Pengalaman teman. Tek. Yo banyune.
Kewon, sadurunge kula lanjutke siapke duwite. Iki minangkani panyuwun panitia. Kapurih kula ndremis kali panjenengan sedaya kelawan kota Dremis nggih. Wis diniati mungke tolak balak. Ya, ya tongkakmu iki lho ning rai iki. Apakmu mampu? Yo, siapke selawatan. Njaluk selawat napa? Ditinggal rabi? Yes. Ayo panitane siap-siap, panitane siap-siap. Lah mau njaluk saiki rong siap. Iki lemu men sapa lho iki? Ya Allah, sama kok bokong kabeh. Ayo panitane siap-siap. Ayo. Ayo siap-siap. Sallu ala Nabi Muhammad. Monggo. Pokoknya nyuwun sewu. Padahal apa meneh? Mayune ya Allah. Kenapa yang jumlahi Pak? Ayo selawatan ya, aku tak ngopi dhisik karo kotak Pak Liwat. Ayo. Sa'duna fid dunya. Wis ora sis. Ora somi karo sis. Sallu ala Nabi Muhammad. Sa'duna fid dunya. Bob. Sing iki cangkeme ndi iki? Sing banter koyo kecekak iki lho. Oh, mikir kurang apik. Sing saiki cangkeme ra mikir. Sa'duna fid dunya wazuna fil ukhra Fadimatal kubra Fadimatal zahra Sa'duna fid dunya wazuna fil ukhra Fadimatal kubra
Niku kula kemutan Simbah Maimun Zubair. Soale tembang menika salah satu ingkang dipun senengi diremeni kalih Mbah Maimun. Kula wau ndonga muga-muga kula panjenengan niki kuwabe sesuk dilebokke surga bareng Mbah Maimun. Nggih. Niki kula ajeng masuk ke arah pembicaraan hari kemerdekaan. Lah, sing kula dadekke dasar salah satunya wasiate Mbah Mun. Napa kula panjenengan iki mboten ngiri kali Mbah Mun? Yang pertama, Kanjeng Nabi niku lak dawuh, "Annasu yamutuna ala ma'asu wa yub'asuna ala mamatu." Manusia itu akan dimatikan oleh Allah sebagaimana kebiasaan dia hidup. Mbah Mun niku kebiasaan setiap tahun berangkat haji, dan Mbah Mun dipanggil oleh Allah dalam keadaan haji. Iling-ilingan wong wedok. Aku lak wis ngadegi berarti tanda bahaya. Codot matamu kok codot iki. Santet lho sis. Ya sekat mau Siswanto digarapi dongake muga-muga Siswanto panjang umur. Nomor loro muga-muga Siswanto rezekine akeh. Nomor 3 muga-muga Siswanto dadi putih ngimpi. Jadi nyuwun sewu, annasu yamutuna ala ma'asu. Manusia itu akan dimatikan oleh Allah sebagaimana kebiasaan dia hidup. Lan jenengan niku kebiasaane ngaji, hakul yakin sesuk mati nih pas pengajian. Amin. Ora ono sing ngerti kok pas pengajian moro-moro ketiban degan bluk ndase mati ngono kae.
sing ngerti ya lihat. Banser nembe jogo pengajian moro-moro cokot ulo sikile mati umpamane. Kumismu ya Allah. Mbak-mbak selah rapi-rapi karo banser. Bener ah? Rapi karo banser kiai saja dijaga apalagi hatimu. Izinkan ayah, izinkan ibu, relakan dia jadi imamku. Di bawah doamu juga ridhomu. Majulah ibadah istikharahmu calonku. Jangan ngajak pacaran sebelum kamu halalkan. Perdalamlah agama dan pendidikan. Jangan hiraukan godaan si setan. Doa yuk terus doa, singkirkan mantan. Kikislah habis semua para penggomba dan buaya. Wahai calon sang imam serbaguna, di mana engkau berada? Jawaban domblong. Wahai apa mau? Calon sang imam serbaguna, di mana engkau berada? Teruskanlah perjuangan demi halalkan. Kau rela berkorban demi halalkan, kau rela berkorban. Mila mbak-mbak ela ono bocah lanang seneng karo awakmu, katakan sama cowokmu, kalau kamu mencintaiku, pilih satu di antara dua, halalkan atau tinggalkan. Rokoyo awakmu malah galau, aku nganan, kowe ngiwo. Aku bertahan, kowe karo wong liya. Si Swanto meneh. Manusia akan dimatikan oleh Allah sebagaimana kebiasaan dia hidup. Milo kula niku duwe cita-cita ngaji selawase supaya kula napa matine pas pengajian. Man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji'a. Kula niku seneng mawon kok kula sakniki kita mriki mati umpamane. Pengajian kok malaikat Israel teko. Halah kula ra wedi diumumke ning Masjid Banyuasin, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal dunia dengan tenang saudara Siswanto. Fisabilillah dawe Kanjeng Nabi kok. Kenapa? Sebagaimana kebiasaan dia hidup. Mbah Mun niku tiap tahun kebiasaane haji, ya sedone pas haji. Apa ora ngiri awake dhewe? Kula duwe kanca Mas Opik Tombo Ati nika, mbokne gaweane maca Quran. Ya Allah, sedone ya pas maca Quran. Milo ibu-ibu kok gaweane wani karo sing lanang. Mati yo. Ayo terus no. Ayo rungono kuwi. Mila wong lanang lan duwe bojo galak sabar mawon. Wong lanang niku lan duwe bojo galak, insyaallah sesuk ning akhirat siksane dikurangi karo Gusti Allah. Amin. Napa wong lanang duwe bojo galak siksane dikurangi karo Gusti Allah ning akhirat? Karena selama di dunia sudah sangat tersiksa. Mila wong lanang niku asli tersiksa, supaya ra ketok tersiksa kumisi didawake. Niku modus niku asline. Mbah Mun niku nyuwun sewu. Mergo setiap tahun haji sedone haji. Nomor loro. Yuhsarul mar'u ma'aman ahabba. Seseorang itu akan dikumpulkan bersama orang-orang yang dicintainya. Mbah Mun itu salah satu idolanya sinten? Siti Khadijah Al-Kubra. Dan subhanallah, Mbah Mun juga dimakamkan di makam yang sama dengan Khadijah. Mila kok jenengan senenge karo para habaib, sesuk ning surga insyaallah barengi para habaib. Amin. Jenengan seneng karo kiai, sesuk ning surga insyaallah bareng kiai. Ning donya jenengan seneng kiai, kula dongake muga-muga minimal mambu kiai. Mambu kiai niku luwih apik daripada kiai mambu. Apa ora pengen deh? Mila nyuwun sewu, siji sesuai kebiasaan, dua akan dikumpulkan bersama orang yang dicintainya. Mbah Mun niku seneng karo dina Selasa. Subhanallah, sedone Mbah Mun ya dina Selasa.
Mila awake dhewe niki dadi wong NU, kumpul kali para ulama. Senajan toh NU niku sering dibuli. Saben pilihan napa-napa mbok bupati, gubernur, presiden NU niku suarane nggih rebutan. Nggih napa mboten? Nggih. Ning nyuwun sewu begitu calone dadi yo NU ora diwenehi apa-apa. Niku jenenge pejabate bajingan. Sengit kula. Mila kula ora seneng lah wong NU niku dolanan politik. Jenengan niku mung diapusi tok. Nggih napa mboten? Kon milih presiden dipilih, begitu dipilih ora diwenehi menteri. Lah kebangetan ta kuwi. Mila kula ngomong suwe-suwe NU niku kaya pitik. Pitik niku ngendhog dhewe, angkrem dhewe. Begitu dadi endhog digoreng sing oleh jeneng sapi, mila jenenge telur mata sapi. Padahal telure pitik, kudune telur mata pitik. Ngopo sing oleh jeneng kok sapi? Wis sapi rungono. Siswanto kok sapi. Niku wong NU dimanfaatke tok nggih. Mau dibilahi min? Ndak. Mila nyuwun sewu, pesene Mbah Mun saderenge sedo, Mbah Mun bidal haji, kula bodho kurang 3 dina Idul Fitri, kula ditelepon. Sing nelpon niku asistene sing biasa ndareke Mbah Mun, begitu mboten telepon, video call. Dadi ketok gambare nika. Begitu kula angkat pas kula teng pendopo pondok kula nika, begitu kula angkat ternyata Mbah Mun. Cangkem kula langsung blangkemen ra iso ngomong. Soalnya apa sing video call kula niku seorang ulama yang sangat saya idolakan, yang sangat saya cintai. Kula kaget. Lah kula mau ditelepon ora kasih, biasa, ra ngefek. Sopo meneh? Sing mau pingin sapa? Iku senenge malah limbat kok. Mbah Mun niku ngendikan apa? 2 pesan beliau yang saya ingat. Niki saksine wong-wong sing ndereke Mbah Mun ketika video call kali kula. Pesan yang pertama, Miftah, nggih Mbah, ngajimu ning klub malam, dunia malam terusno. Soale ora kabeh wong iso. Niku pesene Mbah Yai. Waktu itu ngajimu dunia malam. Artinya apa? Ngaji kula teng dunia malam niku minimal pun direstui kali para masayih. Termasuk sinten? Habib Lutfi. Habib Lutfi takoni karo wartawan. Habib, gimana komentar Habib terhadap pengajian Gus Miftah di dunia malam? Apa jawaban Habib Lutfi? Miftah kae bengkel. Sing jenenge bengkel ya kadang-kadang awake kotor. Tapi tujuane nggih ngepiki motor sing rusak. Kula iki ngaji teng kafe ya kadang-kadang motor kula ngerti pupu. Ya ngerti susu dan lain-lain, tapi niat kula ora ndelok susu, ora ndelok pupu, tapi ndandani sing duwe pupu, sing duwe susu. Mapa diarani susu? Soale jumlahe loro, la siji su. Dadi lha wong protes secara syariat Miftah ke dosa tok. Ya wis ora apa-apa, dosane tak tanggungi, minimal bocah kuwi gelem tobat. Ana wong mabuk kula ajak salat kula dionek-onekke, dasar Miftah goblok. Wong mabuk kok diajak salat. Kan salate ra ditampa karo Gusti Allah 40 dina. Jawaban kula napa? Ditampa ora urusane cangkemmu, urusane pangeranku. Nggih napa mboten? Nggih. Kula niku mbiyen biasa ngimami wong mabuk, ae salat. Nggih, Mbah. Allahu Akbar, bocah mabuk. Allah. Biasa. Wong nyatane gitu tobat kok ngopo? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kudune amin kok mabuk ora. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kula sabar. Lah jenengan sing ora sabar ora melu-melu ngopeni, tapi minimal ndongake. Bocah niku mok laknat ya ora ngrambungi masalahe, ora ngrambungi dosane. Lah jenengan gelem ndongake insyaallah dadi wasilah hidayah sangka pangerane. Ngono lho carane. Kowe wis ora gelem ndongake gawane cerewet, maju ndelok pupu. Ya mentok mata-mataku dhewe. Kan aku pakai kacamata supaya kalau lirik gak kelihatan. Kan aku nggak mungkin lirik kamu, kan kamu janda, sudah tua, expired. Niku pesene bangun, terus nolih apa-apa terus no. Soalnya apa? Wonten Al-Quran Allah begitu indah menyapa para pendosa. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim
la taqnatu min rahmatillah. Sing banter lho sis. Aku lak bengok tenan aku ngomong. Sing bungae banter tak dong aku tangi lunas. Sing ora bengok mulai meteng. Sopo jilbabe pink. Tangi nggih. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ambune ababe. Allah itu sayang dengan para pendosa, dikasih support, dikasih semangat. Orang kaya awake dhewe rumangsa paling bener dhewe. Oh, pemana saiki dadi wong NU Pak repot amalihe kabeh dionek-onek. Tahlil oleh, tahlilan ora oleh, yasin oleh, yasinan ora oleh, selawat oleh, selawatan oleh. Wong ki lak goblok sumumbukmun matane ketutup, kupinge budhet cangkeme bisu. Niku nyuwun sewu ora iso ndelok kebenaran. Mosok ya ora iso mbedoke yasin karo yasinan. Apa bedane yasin karo yasinan Pak Kiai? Yasin niku durung diwaca. Lah wis diwaca jenenge yasinan. Selawat niku durung diwaca. Lah wis diwaca jenenge selawatan. Tahlil niku durung diwaca. Lah wis diwaca jenenge tahlilan. Katok niku durung dienggo. Lah wis dienggo jenenge katokan. Kotang niku urung dienggo, lah wis dienggo jenenge kotangan. Goblok ora paham kowe. Sempak niku urung dienggo, lah wis dienggo jenenge sempak. Mosok sarungan ra oleh tenan Pak Kiai kewer-kewer. Ya Allah. Niku bes kayak ngopo kok ngomongnya sarungan. Apa meneh kok ngaji ning kafe wong selawatan mawon dikritik kok. Padahal awake dhewe niki nyuwun sewu, insyaallah kabeh ahli selawat. Yuhsarul mar'u ma'aman ahabba. Seseorang itu akan dikumpulkan bersama orang-orang yang dicintainya. Napa kok kula seneng karo kiai? Napa kok kula seneng karo habaib? Kula nyuwun sewu nggih, mumpung ketemu para habaib. Kanca-kancaku, terutama Ansor Banser, Habib sapa wae li. Walaupun berbeda pandangan politik dengan kita, jangan pernah kamu benci. Kamu nggak harus taat, tetapi wajib hormat. Mergo wonten kitab taklim dipun sebataken al hurmatu khairum minat ta'ah. Hormat itu lebih didahulukan daripada taat. Jadi lah ono Habib umpamanya beda pendapat dengan kita, beda pandangan politik dengan kita, nggak harus ditaati, nggak apa-apa, tapi wajib hormat. Saya nggak suka kalau teman-teman NU dengan habaib nyuwun sewu ada yang ngomong kasar, nyuwun sewu wis ora apa-apa, walaupun orang itu beda dengan kita. Dan sejarah membuktikan bahwa yang pertama kali menerima para habaib di Indonesia adalah orang-orang ahlus sunnah wal jamaah an-nahdiyah nahdlatul ulama. Orang no ceritane saiki wong NU ora seneng karo habaib, kowe ngajari bebek melangi blok. Kowe rong kenal habaib kiai-kiai NU wis hormat karo habaib sampai hari ini. Kula katakoni, apa Gus Miftah sengit karo Habib Rizik? Enggak. Saya berbeda pandangan politik dengan Habib Rizik, tetapi selaku habaib beliau wajib saya hormati, walaupun pandangan politik saya tidak harus seperti Habib Rizik. Ora kenali. Jangan sampai ada oknum ngaku NU orang seneng karo habaib, siapapun habaibnya itu. Karena besok orang mati akan dikumpulkan bersama orang yang dicintainya. Moga-moga kumpul karo Kanjeng Nabi kabeh. Amin. Sesuk aku karo Siswanto ora bakal ketemu ning surga, walaupun padha-padha ning surga. Soalnya apa? Aku ning dhuwur, Siswanto ning ngisor. Ya mending lho Sis, mending. Ya mergo Siswanto seneng karo kiai, kan kula mboten ngerokok. Kula niku kiai NU sing mboten ngerokok nggih kula niki. Mergo kula teng donya orang ngerokok, sesuk kula ning surga ngerokok. Lah, ning surga lak ora ana geni. Kula kelingan Siswanto ning neraka. Lah
Akhirnya kula telepon malaikat, malaikat Siswanto kon mlebu surga, kon nggawa geni neraka. Akhirnya Siswanto metu saka neraka mlebu surga goleki kula nggawa geni. Ning ya niku kula ngerokok karo kelon karo widadari, Siswanto nyekel geni terus. Sing nomor loro pesene Mbah Maimun napa? Niki sing kaitane kali kebangsaan. Mulai sekarang ngajimu di masyarakat perbanyak konten kebangsaan. Isinya tentang hubul waton, mencintai bangsa dan negara. 4 pilar kebangsaan yang disingkat dengan PBNO. Napa niku PBNO? P-ne Pancasila, B-ne Bhinneka Tunggal Ika, N-ne napa? NKRI, U-ne Undang-Undang Dasar 1945, PBNO. Tegese pripun? Ayo selawatan dhisik. Meneng wae kok bayarane padha ya, ayo. Ya lagu napa? Ditinggal Rabi? Selawatan apa? Hasbi Robi? Sholli wa salimda saben malam Jumat. Ayo saben malam Jumat. Tunggu HP napa mboten? Yo HP ini duripke sing ono flash yo. Ben banyu asin romantis. Ayo. HP-mu keras kok. Flashnya redup. Enggak, sehingga HP semuanya diangkat. Tunjukkan cintamu dengan Rasulullah. Mudah-mudahan semua yang hadir malam hari ini dijauhkan dari virus corona. Amin. Insya Allah kita di surga bersama para kiai dan habaib, bersama dengan baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Diangkat sing dhuwur. Nggih. Kono ki arah endi? Kono ki ngendi? Kulon. Ngulon dhisik ya. Hadro siap-siap, orang delongok. Malah nyuting bokongku. Ya. Sholli wa salim daiman ala Muhammad. Sholli wa salim daiman ala Muhammad. Wal ali wal ashabi
walali walashabi man qad wa'ada salli wa sallim Saniki bareng-bareng dijawab yang banter. Sekali lagi teriak Indonesia aja lebih kencang. Saya ulangi. Kami cinta tanah air Indonesia. Kami bangga jadi bangsa Indonesia. NKRI akan selalu kami jaga demi kejayaan bangsa Indonesia. Rawuh sholawat sing paling banter, mudah-mudahan Allah menjauhkan kita dari bala. Ada sholawat Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Alhamdulillah. Sampun jam 2:30. Ya Allah, alhamdulillah. Oh, mege mesti orang bayar. Apa katanya tukang sone nguyuh ra cewek. Enggak, urung main. Nyetelengko. Setelengko. Wah, sini kan delok YouTube goblok. Tahu hasilnya delok YouTube ning kono iki lho. Biasa jilbab pink. Jadi pesan Mbah Mun sing kedua niku berkaitan kali kebangsaan. Mila nyuwun sewu. Kenapa kemudian akhir-akhir ini sering jenengan nonton YouTube kula soal pengajian kebangsaan? Karena ini wasiat para ulama-ulama yang saya cintai, wasiat dari wali-walinya Allah Ta'ala. Apalagi nyuwun sewu, hari ini konco-konco Banser dibentur-benturkan dengan kelompok HTI. Betul? Rasa cili hati le. Kuwi iki khidmat ning NU niate nderek ulama, nderek kiai. Wis santai wae. Kowe arep dibuli kaya ngopo, rasa lara ati. Coba saya sering mengatakan apa? Kalau ada orang membicarakanmu, nyuwun sewu, berarti wong kuwi luwih susah tinimbang awakmu. Awakmu dianggap wong seneng sing ngrasani kuwi wong susah. Tak kandhani le. Anane kuwi wong susah ngrasani wong seneng. Ora ana wong seneng ngrasani wong susah. Nggih napa mboten? Anane wong kere niku ngrasani wong sugih. Ora ana wong sugih ngrasani wong kere. Anane wong elek niku ngrasani sing ganteng. Ora ana wong ganteng ngrasani sing elek kaya ngene. Sing ning isor niku ngrasani sing ning dhuwur. Nggih napa mboten? Ora mungkin ning dhuwur ngrasani sing ning isor.
Anane sing ning mburi kae ngrasani sing ning ngarep. Ora ana wong sing ning ngarep ngomongke sing mburi. Anane Siswanto ngomongke Jokowi. Ora mungkin Jokowi ngomongke Siswanto. Sing diomongi apane? Tapi kula wingi diceluk Jokowi, kula emoh. Lah ngapa jenengku Miftah kok diceluk Jokowi? Aku ya emoh. Jenengku Miftah, ngapa diceluk Jokowi? Tapi ini lah artis-artis wingi niku lak diceluk oleh Pak Jokowi to nggih. Pembicara negara sing ramangkat niku namung loro. Kula kali Mas Dedi Corbuzier. Aku emoh lah ning istana negara mung foto-foto tok. Lah ning istana kok ceramah aku gelem. Nek aku ceramah ya cangkemku yo ngene kok dadi atur-atur aku ngono. Sing ngrungokke wedi. Mbok dilak tak pisui. Mila mumpung ning kene ketemu Siswanto nggih pelampiasan. Ya semoga-moga Siswanto mulih rabi meneh. Sing gelem sapa? Rupa pas-pasan. Anakmu pira, Sis? Loro. Wah, bojomu yo metengan ta, Sis? Urung ana wis sing ganteng-ganteng, sing rupane kaya ngene payu kok ora payu. Apa lho? Dasar jomblo. Kalau kamu diberi dasar jomblo, kamu jawab sorry, saya jomblo bukan karena saya nggak laku, tapi karena memang nggak ada yang mau. Insya Allah kesini ayu-ayu ya, cinta betul. Kalau kemudian hari ini HTI di Indonesia masih bisa bergerak dengan leluasa, niku nyuwun sewu, mergo hukum teng Indonesia niku kurang tegas. Coba kita lihat di Malaysia tokoh-tokoh HTI niku ditangkap, di Turki HTI ditangkap, teng Indonesia niku organisasi ini wis dibubarke tapi menungsane tasik pecicilan di mana-mana. Mila nyuwun sewu, film khilafah dilarang diputar di bioskop. Sekarang mereka gerilya masuk di rumah-rumah. Semuanya tujuannya apa? Pengen mendirikan negara khilafah. Kula takoni, Gus Miftah setuju apa enggak karo khilafah? Aku rasa setuju. Soalnya apa? Zaman Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman, kuwi wonge apik, umat terbaik nyuwun sewu. Sayyidina Ali Utsman iku matine dipateni. Apa meneh sakniki kaya wong Indonesia. Nomor loro, kalau mau didirikan negara khilafah, sing arep diangkat dadi khilafah kuwi sapa? Tak takon. Sapa? Pilihan presiden kalah yang ngamuk kok. Nggih napa mboten? Malah balangi gedung DPR kok, alasannya malah jumroh. Apa rumasane gedung DPR ini gedungnya setan? Ngawur, kayak dudu setan, iblis. Sing arep diangkat dadi khalifah niku sinten? Pun manut mawon kalih pemerintah. Umpama pemerintah niki ana salah ya ayo didandani bareng-bareng. Pemerintah niku ya oleh dikritik oleh, tapi carane sing apik, wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Santai mawon ngono lho, ora usah galak-galakan. Indonesia negara kafir, hormat kepada bendera haram, ya minggat saka Indonesia. Nggih napa mboten? Ayo takon, wong Banyuasin cinta mboten karo Indonesia? Cinta ora cinta. Cinta model apa? Cintane sing kula aturke wae seperti air kencing di dalam kolam renang. Beda lah cah pacaran. Cah pacaran itu cintane nopo? Seperti orang kencing di dalam celana. Semua orang bisa melihat tapi tidak bisa merasakan kehangatannya. Ora percaya muyu. Maka risalah yang dibawa Mbah Hasim yang disebut hubbul waton minal iman. Cinta negara itu adalah bagian dari iman. Kalau kemudian ada orang mengatakan cinta negara itu tidak ada dasarnya, kowe goblok rungono kupingmu. Kanjeng Nabi ketika hijrah dari Mekah ke Madinah, beliau mengangkat kedua tangannya. Kemudian beliau berdoa, Allahumma habib ilainal Madinah kahubina ila Makkah o asyad. Ya Allah, anugerahkanlah kepadaku mencintai kota Madinah sebagaimana aku mencintai kota Mekah. Kenapa Kanjeng Nabi mencintai tanah Arab? Mergo Kanjeng Nabi lahir teng Arab. Kenapa kita mencintai Indonesia? Karena kita lahir, hidup dan mati di Indonesia. Coba antar lho. Indonesia. Loro boyokku.
Hatiku rasane lara. Oh ya iso toh? Ayo iso. Hatiku rasane lara, nyawang kanca atuh karo agama. Randu tata krama, Qur'ane ra diwaca, salate yo ditinggalno. Apa iki wis jamane cacaan nom, kelangan akhlake. Wal Habib ambiar. Lanjut. Masa pokok lali karo sumpah soy bakalan jadi urip tekan matiku pancene ada kali rapi karo siswanto lenjani tresnaku. Selawat sing Banten. Malaikatnya bengok si Swantong bengok buka titik. Jadi lah wong NU niku ngaji karo guyon niku soalnya wong NU niku rata-rata penganut paham Sadziliyah. Imam As-Sadzili niku ngendikake lah kowe ngaji karo kiai-kiaimu ra iso guyu tinggalno wae. Kiai yo merengut wae. Mela niku ndak sare. Lah kula takoni Gus nang apa lah ngaji karo guyon? Wong niku lak digawe seneng insyaallah betah. Ayo tak takon, sing teko teng klub malam, teng kafe, teng karaoke, niku nyuwun wong seneng apa wong susah? Wong susah golek seneng. Mila jenenge tempat hiburan. Soale susah golek seneng teng tempat hiburan. Napa Gus Miftah pengajiane digawe nyenengke? Lak wis seneng ning tempat pengajian insyaallah ra golek seneng nang nggon karaokean. Ha to sis? Kowe gaweane golek karaoke kok sis. Maka hari ini kita sama-sama memperingati kemerdekaan Indonesia yang ke-75.
mudah-mudahan negara ini senantiasa dijaga oleh Allah Ta'ala, amin. Wabah ngadeg nyanyi lagu Indonesia Raya, berdiri gerak, ngadeg nyanyi. Kemudian bar nyanyi habaib dongo Solo pedae bayaku. Ser. Oke. Dengan sikap sempurna kita menyanyikan lagu Indonesia Raya. Ngadeg, ngadeg. Oh, Kabupaten Bokong. Ya. Oh ya pas men gak ada 10%. Hiduplah Indonesia Raya dua Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Merdeka! Merdeka! Salawat Nabi Muhammad. Bahagia dan abai berdoa, mari sholawat hasbi Robbi 3 kali bersama-sama. Shollu ala Nabi Muhammad. Hasbi Robbi